السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères en islam et sœurs en islam, dan sa parkour de sa gran evennman ki apel lamor, nou invit zot tou ansam anmemtan ki nou pe ekoute, afin ki seki nou pe ekoute, li desann dan nou leker e nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li vinn enn rapel profitab. Alor, dan sa parkour la, apre ki nou finn aprann seki ariv enn dimoun o moman de so lamor, realite lamor, sakrat, kouma rouh d'enn bon dimoun sorti, kouma rouh d'enn move dimoun sorti, diferans dan enn bon rouh ki mont kot Allah e diferans e enn move rouh ki mont kot Allah. Sa parkour la, li kontigne. Fer enn vizion, ser frer, ser ser. Nou tou konn sa realite la dan nou tradision. Apre ki nouvel finn fane, intel finn intiqal, bann demars finn koumans et antrepri pou lev so mayet, finn met enn ler. Prosedir kabaristan inn koumans okipe. Dimoun inn koumans groupe. Pe atann lemoman vini. Vwala ki ler finn vini. Finn pran janaza, finn met dan lakaz. Finn ler pou pran lemayet, pou pran nou lekor, pou met dan janaza. Kisannla pe plere? Ki kantite pe plere? Kisannla pe sagrin? Ki kantite pe sagrin? Pa pou anpes tir sa janaza la depi dan sa lakaz la. Pou bizin pran li, pou bizin al ver so destinasion, enn etap ki trouv ant so lavi dunya e lavi axirat, se etap barzak. Frères en islam et sœurs en islam, vwala ki janaza finn leve, pe kit lakaz, pe pran semin kabristan. Kan pe amenn enn mayet ver so kabar, ena de kalite janaza ki ale. Janaza d'enn bon dimoun, janaza d'enn dezobeisan. Si mo janaza se janaza d'enn dimoun obeisan, ki finn akonplir so mision lor later Allah, kom enn vre esklav d'Allah, ferm dan so iman, ferm dan so lislam, ferm dan so swalat, ferm dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, enn vre suiver du Profet alayhi salatu wassalam, li kontan. Me si se lekontrer, si sete enn move dimoun, si sete enn dezobeisan, ki pa ti serye dan so lislam, ki pa ti serye dan so swalat, ki pa ti serye dan so bann relasion anver bann ki ena drwa lor li, li pou sagrin. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Asri'u bil janaza." Presipite avek le janaza. Fer vit avek le janaza. "Fa in taku salihatan fa khayrun tuqaddimunaha." Si li ti enn bon dimoun, se enn dibien ki zot pe ofer li kan zot pe presipite. Se enn dibien ki zot pe ofer li, zot pe amenn li vit ver seki bon ki pe atann li. "Wa in yaku siwa dhalik, fa sharrun tada'unahu an riqabikum." E si li pa ti enn bon dimoun, se enn move kiksoz ki zot pe desarz sa depi zot likou. Vedir depi zot zepol. Subhanallah. Eski ou pou swazir pou vinn enn kelkin ki dimoun pou bizin degaze al depoz ou depi lor so zepol? Parski se enn move kiksoz ki pe sarye. Ki sa intelizan ki pou kit tou sa bon kiksoz ki li pe tande dan sa parkour de lamor la, zis si li pran pasians, li amenn enn bon lavi lor later Allah subhanahu wa ta'ala, kom enn serviter obeisan a Allah subhanahu wa ta'ala, e ki napa difisil ditou. Ki pa difisil, parski pena okenn dout, tou kiksoz de valer ena enn pri a peye. Nou pa pou kapav gagn loner e kiksoz de valer san ki nou pey lepri. Sa pasians la, perseverans dan viv lislam, dan et fidel dan nou langazman anver Allah, sa se so pri. Sa bann bienfe ki nou pe tande dan sa parkour de lamor la. E si lekontrer, selwi ki pa'nn kapav pran pasians, selwi ki pa'nn konn pran pasians, selwi ki finn satisfe avek plezir efemer, pena dout, li finn swazir lasoufrans dan sa parkour de lamor la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan poz enn mayet dan so janaza, e bann zom sarye li lor zot likou, vedir bann zom sarye li lor zot zepol pou al ziska kabaristan, pou al ziska so kabar. Si li ti enn bon dimoun, li dir, "Amenn mwa vit." E si li napa ti enn bon dimoun, li dir, maler a li, kot zot pe ale avek li? Tou kiksoz tann so lavwa, apart bann insan. Tou kreatir tann so lavwa, ki pe anvway maler lor limem. Maler a li, kot zot pe ale avek li? Sa move dimoun la. Kontrerman a sa bon dimoun ki pe dir, amenn mwa vit. Pa tarde, amenn mwa vit. Tou kreatir tann li, exsepte insan. E kifer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, si insan ti tann sa, si insan ti tann lavwa de sa dimoun ki pe soufer e ki pe invok maler lor li, omoman ki so janaza pe ale, li ti pou tom san konesans. Li pa ti pou kapav siporte, parski li tro feb sa kreatir ki apel insan la. Li tro feb sa kreatir ki apel insan la. Hadith dan Sahih Bukhari. Ser frer e ser ser, kan nou finn mor, la osi, ena enn moman, avek sa janaza la, nou pa ankor fini toutafe avek later la. Dan sa parkour la, avan ki met nou anba later, nou ankor an konpagni de bann ki pe sarye nou. Bann ki akonpagn enn mayet. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn osi koz konsernan seki akonpagn enn mayet kan pe amenn li ver so kabar. Ser frer, ser ser, ou janaza, eski ou pou dir amenn ou vit, oubien ou pou dir maler kot pe amenn ou? Sa, se ou ki pou prepar sa. Se ou ki pou swazir dan ki kan ou anvi vini, par seki ou pe desid pou fer. Sannla, lefe ki nou napa ti pe viv tousel lor sa later la, nou ti pe viv antoure avek enn fami. E selwi ki azordi, so fami ti finn vinn lobzektif de so lavi. So fami ti vinn tou pou li dan so lavi, pena okenn dout. Nou bizin kontan nou fami, nou bizin kontan nou madam, nou bizin kontan nou zanfan, nou bizin kontan nou mama, nou papa. Me selman, ena enn limit dan sa lamour la, ena enn limit dan sa kontan la, pa o detriman de nou lobzektif, de nou mision lor later Allah. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, يتبع الميت ثلاثة، فيرجع اثنان، ويبقى معه واحد، يتبعه أهله وماله وعمله، فيرجع أهله وماله ويبقى عمله. E insan, bann verite ki nou bizin remersie Allah boukou, ki li finn inform nou de sa bann verite la par noumem, par nou prop konesans, avek nou prop larzan, avek tou seki nou ti pou kapav ofer, ki presie pou nou dan sa dounia la, nou pa ti pou gagn sa bann informasion la. Li form parti, se larevelasion ki nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn gagne. E etan rahmatan lil alamin, selwi ki ti ena boukou pitie, li ti ena boukou, li ti kontan nou boukou, li ti sagrin nou boukou, li pa'nn kasiet nanye. Li pa finn kasiet nou nanye. Ena trwa kiksoz ki swiv enn mayet. Nou vizion, li kontigne. Ou janaza inn sort dan ou lakaz. Dimoun pe sarye janaza. Ou janaza pa pou al par limem. Dimoun pe sarye ou janaza, akonpagne par kelke personn. Li enn ti lafoul oubien li enn gran lafoul. Tigit dimoun oubien gran, oubien boukou dimoun. Ena trwa kiksoz ki swiv enn janaza. De ladan retourne e enn res avek li. Dan sa trwa kiksoz ki swiv ou janaza la, De ladan retourne, zot kit ou zot retourne. Enn sel ladan ki res avek nou. So fami, so rises, vedir, so bann esklav, so bann montir, seki inn servi pandan so mayat, zot retourne, e so aksion ki res avek li. Vedir, so fami, so rises, e so aksion swiv li, trwa kiksoz ki swiv li. So fami, so rises retourne, e se selman so aksion ki res avek li. Ser frer e ser ser, kisannla sa vre intelizan la? Eski se selwi ki, apre ki pe konn bann verite parey, li pe swazir fini so lexistans dan dunya, so letan, so lenerzi, so kouraz, so larzan, deryer bann ki pou kit li pou retourne, ki pou kit li ater, e vremem li pou anba later, bann la pou kit li pou retourne. Ni nou madam, ni nou zanfan, mem ki kantite ti atase avek nou, mem ki kantite pa ti kapav reste san nou, pou kit nou pou retourne. Sa madam ki to pa finn ena letan akoz li pou fer swalat, pou partisip dan leson, pou fer aksion ki pou profit twa dan to axirat. Sa zanfan ki preokip twa, ki to lexistans inn fini travay zis pou so lavenir, pa pou reste avek twa dan to kabar. Pa pou reste avek twa dan to kabar. Fami pou retourne. Zanfan pou retourne. Rises pou retourne. Aksion tousel pou res avek nou dan kabar, ser frer, ser ser. Alor, vwala kifer nou bizin bann dimoun ki, kan nou konn bann verite parey, nou pena letan pou perdi, nou bizin rod bon aksion pou fer. Bizin rode kot ena bon aksion pou fer. Bizin rod konpagnon ki pou res avek nou dan kabar. Se nou aksion. Selwi ki finn konpran sa hadith la. Selwi ki finn konpran sa hadith la, se enn dimoun ki, o moman ki Allah finn akord li lakonpreansion de sa verite la, li pou fini so lexistans avek bon aksion. Parski li finn kone ki se zis sa ki pou res avek li dan so kabar. Ser frer, ser ser, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith, مثل المؤمن ومثل الموت. Lexanp d'enn mu'min e lamor, كمثل رجل, li kouma lexanp d'enn dimoun, له ثلاثة أخلاء, li ena trwa kamarad intim. Lexanp d'enn mu'min e lamor, li kouma lexanp d'enn dimoun ki ena trwa kamarad intim, trwa jigri dost, trwa bon kamarad. أحدهم ماله, enn ladan se so rises. قال خذ ما شئت ودع ما شئت. Sa bon kamarad ki apel so rises la pou dir, pran kantite to anvi e kit seki to anvi. Pran seki to anvi de mwa e kit seki to anvi. وقال الآخر, e sa lot kamarad la, li, li pou dir, أنا معك, mo pou avek twa, أحملك, mo pou akonpagn twa, mo pou sarye twa ziska to destinasion. فإذا مت تركتك, me kan to'nn mor, mo pou kit twa. Kan to'nn mor, mo pou kit twa. وقال الآخر, e trwaziem kamarad la dir, أنا معك, mwa mo pou avek twa, mo pou res an to konpagni, أدخل معك, mo pou rant avek twa, وأخرج معك, mo pou sorti avek twa. Vedir, mo pou res avek twa pou toultan. Ser frer e ser ser, sa de premie la, se so fami e so rises. So rises e so fami. Premie la, se so rises, deziem la, se so fami e so zanfan, e trwaziem la, se so aksion. Hadith dan Al-Bazzar. Ser frer e ser ser, nou parkour pankor termine. Finn ariv kabaristan. Janaza lor zepol bann dimoun. Finn fini fer swalat janaza. Parkour kontigne ziska kabar. Finn koste avek sa trou ki apel kabar. Finn poz janaza akote kabar. Fer enn vizion, ser frer e ser ser. Se ou janaza sa. Fer enn vizion, ser frer e ser ser. Se ou kabar sa. Ki premie reaksion apre ki finn met nou dan nou kabar? Ki premie reaksion kabar apre ki finn met nou? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "لو نجا أحد من ضغطة القبر لنجا سعد، ولقد ضم ضمة ثم رخي عنه." Si kikenn ti pou esape depi le serman di kabr, Saad ibn Muad radiyallahu anhu ti pou sape. Sertennman kabar finn ser li e answit finn relas li. Vwala premie reaksion kabar. Li pran posesion de sa mayet la. Serman di kabar. Enn fwa ki met enn dimoun dan so kabar, kabar ser li, apre relarg li. Hadith dan Al-Mu'jam Al-Awsat e dan Silsila Al-Hadith As-Sahiha. Ser frer e ser ser, raporte par Abu Ayyub, radiyallahu anhu, li dir, enn ti zanfan ti et antere. Enn ti zanfan ki pa finn atenn laz mukallaf. Enn ti zanfan ti finn et antere. E alor, le mesaze d'Allah finn dir, si kikenn ti pou esape depi le serman di kabr, sa ti zanfan la ti pou esape. Vedir, si ena kikenn ki ti bizin sape, ki pa ti pou ena sa, sa ti zanfan la ti bizin sape. Si li pa'nn sape, personn pa pou sape. Enn fwa ki finn met nou dan nou kabar, pena sorti, pena sove, pena retourn lor later. Lavi dunya inn fini. Lavi dunya inn fini. Tou inn fini lor later. Ser frer, ser ser, parkour la li kontigne, mintnan nou anba later. Nou dan nou kabar, tousel, dan enn trou ki finn kouver avek later. Nou pou al fer lexperyans nou premie lanwit dan kabar. Nou pou al fer lexperyans nou bann premie moman dan kabar. Raporte par Hani, li dir, kan Othman radiyallahu anhu ti pe debout kot enn kabar, li ti pe plere ziska ki so labarb ti pe tranpe. Kikenn finn dir li, kan ou fer mansion de Jannat e Jahannam, ou pa plere. E ou pe plere de sa? Ou pe plere akoz sa kabar la? Li finn reponn, radiyallahu anhu, mo finn antann le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman kabar se premie etap axirat. Sertennman kabar se premie etap axirat. Selwi ki finn esape de sa, seki pou vinn apre li, sa pou pli fasil pou li. E selwi ki napa pou esape de sa, selwi ki napa pou esape de sa etap kabar la, Premie etap axirat. Seki pou vinn apre li, sa pou pli difisil pou li. Le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn osi dir, mo pa finn trouv okenn senn, okenn vizion, okenn vi exsepte ki kabar li ti pli orib ki sa. Pena dout, ser frer e ser ser. Si zordi nou leker vid depi lafreyer konsernan kabar e seki pou traverse ladan, si zordi nou leker vid depi lafreyer konsernan nou lamor e bann etap ki swiv apre lamor, se akoz enn dirsisman de sa leker la. Sakenn bizin fer enn diagnostik de so prop leker, ki finn andirsi so leker, ki pe anpes li gagn lafreyer pou bann evennman parey. Sakenn bizin gagn sa traka la. Enn parmi bann tes ki sakenn parmi nou bizin fer. Kifer mo leker inn vinn dir? Si mo santi ki sa bann kiksoz la, sa bann konesans la, sa bann evennman la, napa frisonn mwa ditou. Raporte par Uthman radiyallahu anhu, li dir, kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fini fer dafn d'enn mayit, li ti pe debout kot li e li ti pe dir, demann Allah pardon pou zot frer e demann Allah pou fer li tini ferm, kar li pe et kestione mintnan. Fitnatul qabr, bann frer e bann ser, sa se enn lot etap dan sa parkour de lamor la. Apre ki finn fini met nou dan nou kabar, finn fini kouver nou avek later, etap ki pe vini se fitnatul qabr, se kestion-repons. Sa hadith la, li tre inportan. Ser frer e ser ser, sa se le moman ki nou bizin, ki sa mayit la, li an bezwin de nou ki ankor vivan, de nou dua. Me li sagrinan azordi, lignorans fer nou fer sertenn kiksoz an lanver. Azordi nou lager pou nou fer dua avan tir mayit dan lakaz. Nou lager pou nou fer dua apre swalat janaza. Bien ki swalat janaza la, samem se dua ki nou fer pou enn mayit. Pena nesesite dua kan pe tire, oubien kan inn fini fer sa dua dan swalat janaza la, samem se dua pou le mayit sa. E dan sa dua la, ena tou kiksoz ki bizin demande pou sa mayit la. Parski se nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki ansegn nou. Get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan plas kot li finn ordonn nou, li finn rekomann nou pou nou demann dua pou sa mayit la, ou trouv trwa kar dimoun, kouma inn fini met trwa pwanye later, tourn ledo ale. Zot prese pou retourn dan zot dunya. E dan sa moman la, sa mayit la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li fini fer dafn d'enn mayit, alor li ti pe dir avek so bann konpagnon, demann Allah pardon pou zot frer. La, se le moman. E remark enn kiksoz ankor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn lev lame e li'nn fer tou dimoun swiv li. Li pa'nn fer enn dua an komin. Li finn dir avek so bann sahaba, demann dua pou zot frer. Vedir sakenn demann, vedir individielman, sakenn demann dua pou sa mayit ki finn met dan sa kabar la. Demann Allah pou fer li tini ferm, kar li pe et kestione mintnan. Hadith dan Abu Daoud, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, mo finn gagn wahi ki pou fer lexame avek zot dan kabar. Mo finn gagn wahi ki pou fer lexame avek zot dan kabar. Parey, ou preske parey, kouma fitna de Dajjal. Selwi ki ena konesans ki ete fitna Dajjal, ki kantite le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone ki fitna ki li ti pli per pou so ummat, se fitna Dajjal. Le Profet d'Allah pe fer nou kone, mo finn gagn wahi ki pou fer lexame avek zot dan kabar, parey ou preske parey kouma fitna de Dajjal. Raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, pou fer lexame avek sa oummat la dan zot kabar, vedir pou ena kestion-repons, pou poz ou kestion e ou pou bizin reponn. Samem ki pe apel lexame isi, se kestion-repons dan kabar. Aisha radiyallahu anha, kan inn tann sa, tann ki li dir. Aisha radiyallahu anha, Ummahatul Mu'minin, l'épouse du Prophète alayhi salatu wassalam. Tann ki li dir, o Mesaze d'Allah, ki pou mo pozision alor ki mo enn madam feb? O nou bann ser dozordwi, kot Aisha e kot nou? Kot Aisha e kot nou bann madam dozordwi? Aisha radiyallahu anha, fas a enn informasion parey, pe dir, Ya Rasoulallah, get so frayer. Ya Rasoulallah, ki mo pou fer, mo enn madam feb? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, Allah fer bann ki finn amenn iman tini ferm, avek laparol ferm dan lavi dounia e dan axirat. Vwala, ser frer, ser ser, enn hadith ki montre nou si nou pa anvi sitiasion difisil dan sa bann moman la, solision, si ou le ki Allah fer ou tini ferm, o moman de lamor, apre lamor, kan ou janaza pe ale, kan met ou dan kabar, kan pou poz ou kestion dan kabar, tini ferm lor din Allah. Tini ferm lor din Allah subhanahu wa ta'ala. Allah fer bann ki finn amenn iman tini ferm avek laparol ferm dan lavi dounia e dan lavi axirat. Sa hadith la, li trouv dan Mu'jam Ibn al-Arabi e Majma'u Zawaid. La kontinite dan nou prosenn sesion, inshallah. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.